Mat pelungguh Muhammad Rasulullah, ie pereceh-receh. Buaq foto, kocet-kocet, baru cepus doang taun tegel HP. No. Demen tame SD, wah tak tao baleq. Tamat SMP, SMP wah merariq. No. Penyebab utama ampoq te ndeq bedemenan kance semeton jari gare-gare tanaq. Yen. Bagi tanaq kance semeton, semeton kance mele sali rantek. Gare-gare tanaq sejengklak, ie tepegejuh jangken mate ndeq mencari besapaan. Dendeq ne saq semeter lebih bait tanaq batur. Sejengklak doang tanaq batur tebait laguq sejengklak kali pituq lapis bumi jok bawaq. Mu pire kilo. Ie ya oros entang tame. الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. المكرمون والمحترمون، yang sama-sama kita hormati, takzimi, dan sama-sama kita muliakan. Para alim ulama, para tuan guru, Bapak Kadus, Bapak-bapak RT, tokoh pemuda, tokoh wanita, tokoh adat yang sama-sama kita hormati dan banggakan pula. Bapak Ibu, niniq mamiq, tuaq saiq, ariq kakaq, semeton jarin tiang, rahimakumullah. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam ini kita semua dipertemukan oleh Allah. Kita semua diberikan kesehatan, keafiatan zahir batin. Alhamdulillah. Kita semua diberikan kesempatan. Alhamdulillah. Dan alhamdulillah pula kita masih diberikan nikmat iman Islam. Sehingga pada malam yang mulia, di tempat yang mulia, dengan acara yang mulia, sehingga mudah-mudahan pengiringan pelungguh tiang pada malam niki dari awal sampai akhir tercatat sebagai tambahan amal yang diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Si kedue tengiring sareng-sareng ucapin bausin selawat tipaq Nabinte Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita bersama-sama mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Moga-mugi pelungguh tiang pulih syafaat beliau pada hari di mana tidak ada bantuan pertolongan dari siapa pun. Yauma la zilla illa zilluh, melainkan pertolongan atau bantuan dari Nabi pelungguh tiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disebut dengan syafaatul uzma. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Jamaah ahli Rajabiyun. Pelungguh tiang niki mudah-mudahan termasuk golongan ahli Rajab, ahli Rajabiyun. Siapa ahli Rajabiyun? orang-orang yang mengisi bulan Rajab dengan beramal ibadah. Orang-orang yang menyambut bulan Rajab dengan banyak berzikir. Orang-orang yang menyambut bulan Rajab dengan banyak berpuasa sunnah. Orang-orang yang menyambut bulan Rajab dengan hadir di majelis pengajian. Inilah yang disebut dengan ahli Rajabiyun. Eraq jelo kiamat dipanggil oleh Allah, "Aina Rajabiyun?" Mbe ye dengan saq pemuliaq bulan Rajab? Mbe ye dengan saq rajin ngaji bulan Rajab? Mbe ye dengan saq rajin bersodakoh bulan Rajab? Mana orang-orang yang berpuasa pada bulan Rajab? Kumpul, kumpul selapuq pelungguh tiang. Maka datanglah malaikat Jibril wa Mikail alaihimassalam. Datang malaikat Jibril, Mikail. Setelah malaikat Jibril dan Mikail datang, lalu muncullah nur. Napi niki nur? Cahaya. Cahaya napi? Cahaya Rajab. Maka nur niki dikawal oleh malaikat Jibril dan Mikail, lalu pelungguh tiang saq ahli Rajabiyun nurut. Melintasi titi Siratal Mustaqim. Nenten telampaq leq atas titi, melintas kal barqil khatif, baraq kisap. Begitu melewati titi Siratal Mustaqim, ahli Rajabiyun sujud syukur sampun liwat leq titi Siratal. Nah, siapa niki? Pelungguh-pelungguh tiang selapuqan. Mudah-mudahan amin ya rabbal. Orang-orang yang memuliakan bulan Rajab, Allah akan berikan keberkahan. Alladzi barakna haulahu. Pada bulan Rajab Allah turunkan keberkahan bagi dengan saq silaturahmi, dipanjangkan umurnya, diberikan kesehatan badannya, dan rezekinya semakin lancar. Amin. No. Sai saq hadir ngaraqan Isra dan Mi'raj, teberiuk-riuk rohan, maka insya Allah keberkahan dari Allah turun pada bulan ini, sehingga pelungguh tiang tican barokah oleh Allah. Alhamdulillah. Amin ya rabbal. Nah, niki. Fadilat bulan Rajab bukan hanya sekedar itu. Pada Jumat pertama bulan Rajab, saq piran? Jumat pertama pada bulan Rajab, malaikat yang ada di langit semuanya, malaikat yang ada di bumi, yajtami'una fil Ka'bah. Mereka kumpul di Ka'bah. Selapuq malaikat langit, malaikat bumi kumpul di Ka'bah pada hari Jumat pertama di bulan Rajab. Lalu Allah bertanya, "Ayyuma syi'tum?" Eh, malaikat-malaikatku, napi ruen kemeleq pade selapuq? Mai sebut dah. Jawab malaikat-malaikat semua, "Rabbana, ya Allah, ya Tuhan kami, hajatuna, enggak-enggak, hajat niat, an taghfira lahum." Pelungguh dekaji andeq saq ampunan dose salaq dengan-dengan saq hadir ngaji bulan Rajab. Ampunan dose salaq dengan saq genem puase sunat bulan Rajab, ya Allah. Ampunan dose salaq dengan saq girang bersodakoh bulan Rajab. Ampunan dose salaq dengan saq rajin berzikir bulan Rajab. Enggak-enggak kemeleq kami selapuq. Maka Allah ampuni dose salaq pelungguh tiang. Alhamdulillah. Ya ampun. Ndeq kanggo ngantok ngaji. Saq mule dengan saq beleq gati dan tican barokah ndeq mele tokol eleq bontot. Laguq berembe-rembe entan tetokol, mbe-mbe taoq tetokol melinggih. Yang penting hadir ngaji di majelis taklim pada bulan nanu. Biasanya Allah menjelaskan dalam Al-Quran, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Sai gaweq satu kebagusan, kebaikan, maka Allah balas dengan 10 kali lipat pahala kebaikan. Tapi khusus pada bulan Rajab, satu kebaikan yang kita kerjakan bisab'ina hasanah. Tebalas isiq Allah Ta'ala 70 kali lipat. Hadir ngaji di bulan Rajab sekali, pade kene baraq pelungguh tiang saq hadir ngaji 70 kali. Sebiji kaputan besedekah 70 kaputan. Nu, balesan. Nu. Halo? I love you. Sekali de betelosor. Semake de betelosor 70. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Adapun bulan Syaban, lebih-lebih lagi bulan Syaban, engkah 70, 700 kali dibalas oleh Allah. Sekali gaweq kebagusan, lebih-lebih lagi bulan Ramadan, satu kebaikan yang kita kerjakan bi alfi hasanatin dibalas dengan 1000 kali lipat. Nah, ye mpok tajah sidi-sidi Nabi doe demen tame bulan Rajab, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Doe mangan die. Monyan lalu dua tak lapah. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna. Iye, saq tepat. Iye. Demen tegen kaputan, wa razaqtana. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Isra dan Mi'raj terjadi pada bulan Rajab. Napi kenen Isra dan Mi'raj? Kereng tesampean siq para alim ulama, para tuan guru. Isra logatan, menurut logat, lampaq kemalem. Sai-sai girang lampaq kemalem berarti nyengken Isra. Lalo midang kemalem, Isra. Lalo ngayo kemalem, Isra. Oh, Isra. Ye aran pokok saq lampaq kemalem. Mi'raj, napi kenen Mi'raj? Secara logatan Mi'raj artinya taek kemalem. Sai-sai girang taek kemalem berarti nyengken inaq-inaq taek sangkok kemalem Mi'raj. Amaq kake taek lolon paoq kemalem Mi'raj. Taek leq dalem bale. Mu pire kali? Lah, papasaq nu jaq apa? Den dait kali Mi'raj Ustaz Fajri. Niki secara logatan. Sehingga peristiwa Isra dan Mi'raj ini dibagi menjadi dua. Dari dua sisi. Pertama, dari segi ilmu syariat. Yang kedua, dari sisi ilmu hakikat. Mbe secara syariat, sejarah bercerita bahwa Allah memperjalankan hambanya di waktu malam dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Niki. Terus sampai ke Baitul Muqaddis. Nabi berangkat dari Masjidil Haram, Masjidil Aqsa ke Baitul Maqdis. Muqaddis berarti niki teparan perjalanan bumi, kelampan bumi. Sehingga awak lampaq Rasulullah dari masjid ke masjid. Dari Baitul Muqaddis menuju langit pertama, kedua, sampai langit ketujuh, bahkan sampai ke Sidratil Muntaha. Berarti Nabi menjalankan Mi'raj atau yang disebut dengan kelampan langit. Halo. Nah, kenapa Nabi harus lewat Masjidil Haram, lalu sampai ke Masjidil Aqsa, terus sampai ke Baitul Muqaddis? Nah, niki, Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Sejarah bercerita bahwa Nabi sendeqman yaq Mi'raj, bedait kance Deside Allah, tepersiq juluq, ongkat cerite. Teburaq Nabi, teoperasi Nabi. Laguq bayangan tite saq bungul, saq aran dengan teoperasi niki kadu silet, kadu gunting, atau alat-alat medis. Laguq Rasulullah bukan yang dikeluarkan isi badannya, tetapi yang dibuang adalah sifat-sifat yang tercela. Tao ndeq gunting sifat? Gen tao. Napi sin teburaq meno Deside Nabi? Malaikat Jibril alaihi salam temanikan siq Deside Allah untuk membersihkan hati Rasulullah, membersihkan napi kadun? Kalimah la ilaha illallah. Pire kali? Telu kali, sengaq telu taoq. Dari Masjidil Haram, kemudian Masjidil Aqsa, terus di Baitul Muqaddis. Ye dasar pelungguh tiang demen temulai tetembean zikir isiq para kiai, para penghulu, para ustad, tuan guru. Afdaluz zikri fa'lam annahu. Pire kali? La ilaha illallah. La ilaha. Telu kali. Laguq badeq bagian pengambuq niki yaq langsung ngegas. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha. Langsung nggih. Telu kali bejulu atau langsung? Nah, harus dibersihkan. Oleh karena niki, maaf kali maaf, ande saq wikanan siq pelungguh tiang, ite saq girang bekeq zikir, ndeq tedait kenen. Telu kali istighfar, telu kali zikir. Iye kenen niki istighfar, ande saq tobat julu. Tobat, neneq. Nah, orang-orang saq terima ilmu zikir dengan saq uwah tebaiah secara ilmu tasawuf, marantan ilmu tarekat, ye tao rahasien zikir saq telu biji nike. Afdaluz zikri fa'lam annahu. Ndeq napi sekadar langsung la ilaha illallah. Bedoen ilmu. La, nah, araq gunting ngetu. Iye pun teparan care dengan toaq laeq lam, lam gunting, lam jalalah nu. Iye tat buraq diriq, dari bawaq sampai ke atas. La, sampai ke niki, aras, niki to aras. Semangat. La, belah awak te. Ilaha ke kanan julu, illallah ke kiri. Nah, demen kene sampai ke illallah, ape ongkat atente? La maujuda illallah. Ndaq araq saq wujud kecuali Allah. Ndeq araq barang araq kecuali Allah. Ye ntat isi atente. Laguq ite lain. Mbe matur kene lain. Selapuq lakeh muq tisiq koloq leq aten. Bedoe anak, aten taoq tekoloq. Bedoe tegabah, aten taoq tejual. Bedoe te montor, ate, bedoe te kepeng, ate. Sengaq kembeq, tetep ie pun kene ndeq kasaq angen. Enggaq mbe muq tepikiran. Allahu Akbar. Sampi ndeq keman impan. Sampi to kandang mun poloq leq aten. Allahu Akbar. Gabah to leq dalem bale to numpuk siq tamaq dalem aten. Berarti ndeq ie. Ie ampun tesuruq, "Kullu syai'in siqalah wa siqalatul qulubi dzikrullah." Segala sesuatu mempunyai alat pembersih dan pembersih hati kita adalah zikrullah. La ilaha. No. Bapak Ibu hadirin wal hadirah. Nah, kelampan Deside Nabi dari langit pertama, kedua, ketiga, sampai ketujuh, lalu tembus ke Sidratil Muntaha, berhadapan langsung dengan Allah dan menerima solat 50 waktu. 50 waktu juluq tican Nabi. Akhir Rasulullah terima 50 waktu. Begitu turun dari langit ketujuh sampai langit keenam, tesetop siq Nabi Allah Musa alaihissalam. Stop Muhammad Rasulullah. Wah de kembe menghadap Allah. Wah tiang terima sembahyang 50 waktu sejelo semalam. Oh, ndeq mampu umat Rasulullah. Ndeq ngasiq tulak bait tu. Tulak ndeq ngasiq tawar tu, regaq. Oh, menu jari. Nggih. Umat kaku doang beleq tinggang, ganggas. Umat pelungguh Muhammad Rasulullah, ie pereceh-receh. Buaq foto, kocet-kocet, baru cepus doang taun tegel HP. No. Demen tame SD, wah tak tao baleq. Tamat SMP, SMP wah merariq. No. Buaq foto umat, ndeq ngasiq tulak. Akhirnya Rasulullah kembali. Nah, ie ampun tulak setiap regaq side-side Nabi tepentun saq 50 nun setiap taek lime. Mulai 50, taek pertame tepentun lime, pire masih? 45. Taek saq kedue, 40. Taek saq ketelu, taek keempat, taek kelime, taek keenem, taek kepituq, taek kebaluq, taek kesiwaq, lime masih. Nah, ie ampun siwaq kali entun taek Deside Nabi, ie ampun tanggal 27 Rajab, dua tambah tujuh sama dengan, nah. Akhir lime waktu. Laguq ite saq tican lime waktu niki doang masih abot. Malik teregaq. Mbe kene regaq? Siq bagi saq lime waktu niki. Pertame, sembahyang taunan. Sekali setahun. Papah ri raye. Paling juluq taun tokol. Sap pertame. Padahal ndeq puase. Kedua, solat bulanan. Papan bulan puase doang, taoqn, terawih. Ndeqn puase campur. Puase apa? Solat mingguan, Jumat doang taoqn hadir. Anin. Kemudian sembahyang kadang-kadang, kadang mun mele. Nah, tebagi dakaq meno mele te surge. Mele te selamet. Ie rue te niki. Halo. Lanjut? Naru jam 10 kali 10 menit ini. Allah Ta'ala wajiban pelungguh tiang jari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 50 waktu, Teregaq isiq Nabi bau, teregaq. Dong ite ndeq. Bedoet anak dedare memerariq. Lamun ndeq 50 jute ndeq araq wali. Ndeq araq bau regaq. Araq leq niki? Oh, ni lueq maksud. Aneh. Nah, akhirnya lima waktu niki ndeq bedoe wawasan. Mbe asal usul sembahyang saq lime waktu? Asal usul sembahyang saq lime waktu niki leman kalimah syukur, yakni kalimah alhamdulillahi rabbil. Kalimah syukur leman muncul waktu saq lime. Kalimah syukur alhamdulillahi rabbil alamin niki hurufnya araq lime, kesingkat menjadi alhamdu. Alif, lam, ha, mim, dal. Alif, ye leman muncul waktu zohor. Lam, ye leman muncul waktu asar. Ha, ye leman muncul waktu magrib. Mim, ye leman muncul waktu isya. Dal, ye leman muncul waktu subuh. Berarti pelungguh tiang saq sembahyang lime waktu, lime waktu niki, iye care entan bersyukur jok Deside Allah. Apaq ye tesyukuri? Kelueq muq tebeng tican siq Neneq. Leman saq neket leq awakte niki, bahkan di luar badan kita, ndeqman bau isiq tetebus, ndeqman bau isiq tesyukuri jok Neneq. Nah, sembahyang lime waktu lengan tesyukur jok Neneq. Mulai sembahyang zohor, pire rekaat sembahyang zohor leq pengambu? Pacu. Kembe ampun empat? Sengaq saq ndeq lime. Empat rakaat solat zuhur, araq empat anggote awak yaq tebus jok Deside Allah. Mbe ye empat anggote awak senu? Pertame, due penyerioq, kedue, due pendengah. Due mate, due kentok. Ndeq tuah secare sengaje, "Ya Allah, terime kasih, Neneq entan ican ke mate, kelaeq kadu kawih. Terime kasih, Neneq, kaji saq kuase wah tan saq sampun ican tiang due kentok siq kebedengah." Ndeq tuah. Ite selapuq niki. Ndeq dulaq ucap saq niki, pokok sembahyang zohor berarti ite syukuri due kentok, due penenteng. Lamun dengan girang sakit kentok, lamun dengan girang sakit penenteng, berarti sembahyang zohor girang telat. Halo. Apalagi lalo lowong. Wah, terus saq ngerumun. Nah, lamun kentok sakit, penenteng sakit, enggak njarewat sembahyang zohor tepat waktu. Asar, empat rakaat. Ya, kembe ampun empat rakaat salat asar, sehingga empat anggota awak ya tebus jok Deside Allah, ya tesyukuri jok Deside Allah. Cemoh, aget, seneng, bahagie, ente tuah kadu kawih. Mbe ye? Due ime, due nae. Sai-sai girang ngereneng imen, sakit imen, ngereneng jengkun, sakit naen. Ampun betelosor doang ngaji. Berarti sembahyang asar girang telat. Betis sakit. Sembahyang asar girang telat. Lamun de mele engkah apa sakit, ime sakit, nae, sembahyang asar aruan tan lumbar jok masjid. Halo? Silin kene ngereneng. Sili engkah mah. Magrib telu rakaat. Kembe ampun telu, telu anggota awak ya syukuri ya cemohan, Yaq tebus jok Neneq, mbe ye telu loang. Due loang irung, sekeq loang piwih. Masih tican tao berembok, masih tican tao bernapas, masih tican tao lancar tengeraos, bebase, bebaos. Dengan kadu oksigen, kadun bernapas. Tino wah bae kai. Ite ni gratis, Inaq. Tican si Neneq dakaq menu sombong. Iya, mau tepentun penyakit corona saq uiq. Demen dateng corona, selapuq tesondong biwih. Dah. Yen. Saq biase tesondong biwih napi? Berarti ite uiq no? Ha, side kene mentie. Kembeq ampoq tesondong biwih saq uiq no? Sengaq ite girang lamun sampi tesondong biwih, girang kaken antap batur, lebuin batur, kupaq batur, nu. Berarti ite tepadean siq sampi. Kembeq masih lueq dose biwih. Girang tenyumpaq nyenaq. Girang sempataq semamen. Girang gerumunan semamen. Yen. Kaye yaq semame. Dengan nine girang sempataq semamen lemaq elaq 70 meter. Gaq tedoq doang lamun semame bekelampan kemalem lalo Isra. Apalagi nak mele Mi'raj. Dendeq rari dantih malem Sumat. Mangkin buktian baru atau mangkin niki tengaraan Isra, Isra artinya lampaq, Mi'raj artinya dendeq empuh-empuh lain-lain bares dateng bale. Bu, tiang. Ndeq taq Mi'raj. Nah. No. Ape gaden Mi'raj, Inaq? Nu. Kemudian, ite kadang masih banyak kelor-kelor saq uiq nu bulan-bulan corona senu. Masih lueq entat kelor barang saq ndeq kanggo. Inget. Raskin unin judul beras nu, beras untuk dengan, laguq ite saq sugih ngerumun ndeq mauq. Ye ne. Ye lalo demo jok kadus. Ndeqn kanggo, meski jaq miskin nepen. Atau hak dengan tebait. Ndeqn tekanggo. Nah, niki kene ampun suruq tepentun penyakit corona. Ye, saq secare tasawuf jaq masih lueq dengan saq ndeqman dait unin makanan embok atau napas. Ndeqman dait makanan napas. Lamun sampi berembok atau ndeq? Jaran berembok ape ndeq? Manok berembok atau ndeq? Basong berembok ape ndeq? Manusie pade ape ndeq? Ni pade. Manusie kance binatang. Laguq lamun ndeq teman dait makanan napas niki, embok niki, atau zikir napas niki, berarti ulaika kal an'am. Mereka itu selaksana binatang. Aneh nu. Aneh tao bede, ape araq bede nite kance binatang atau hewan. Ie pun tesuruq ngaji. Pire napas sugun tame bilang jelo, bilang malem, selama 24 jam, seketi 2 lakse. Pire nu keluen? 4.444. Nah, sugul tame embok seni, anden araq unin zikir. Sehingge pelungguh tiang ketika sakaratil maut, napas ini berzikir, maka itulah yang disebut dengan mati husnul khotimah. Boleh mulut tidak berbunyi, lidah tidak berfungsi, ndeq tao ucap la ilaha illallah, tetapi napas sugul tame berzikir, maka orang tersebut mati husnul khotimah. Ape unin zikir napas menu, Tuan Guru? Bebat. Jauq andang-andang. Ise empat rakaat. Kembeq ampun empat rakaat sembahyang Ise, empat anggote awak yaq tebus jok Deside Allah, yaq tebayah jok Deside Allah, mbe ie? Due toaq kiri kanan, bungkak kance dade kance bungkak nu. Alhamdulillah sehat bungkak, sehat dade, sehat toaq. Lamun dengan sakit bungkak, sakit dade, sembahyang Ise girang kelolosan. Subuh due rakaat, kembeq ampun sembahyang subuh nu due rakaat, sengaq due yaq tesyukuri cemohan jok Neneq, mbe ie leq diriq leq awak teni, due loang saq paling bawaq. Loang saq julu, loang saq muri. Loang ape araq makaken? Sebut tuh aneh. Nah ni. Dendeq saq jorok laloq long ti. Aget masih normal. Dengan ndeq niniq ngentut. Dengan ndeq niniq meneq. Lalo jok dokter pire jute. Mu ite masih taran tao. Kandaq hajat, julu muri sempurne. Alhamdulillah. Berarti sembahyang subuh tenu rajin. Laguq onyaq-onyaq sai-sai girang telat sembahyang subuh, onyaq-onyaq laun kesumpelan. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Kemudian hikmah di antara tengiring Isra dan Mi'raj niki, yaq tepedasan diriq tina amaq mamiq bapaq. Apakah solat pelungguh tiang niki berkualitas atau tidak? Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Dengan saq tetu-tetu sembahyang mantep dan sempurne, berkualitas, mampu mencegah dirinya dari berbuat keji dan berbuat kemungkaran. Lamun rajin sembahyang, andeq tao tajagaq sembahyang di luar sembahyang. Ite kadang rajin sembahyang, masih rajin girang iur batur. Rajin sembahyang, masih rajin besiaq begejuh kance batur. Rajin sembahyang, laguq masih girang begelut berugung. Rajin sembahyang, masih demen ndeq besapaan. Berarti sembahyang pelungguh tiang niki tidak mampu mencegah dari perbuatan keji dan mungkar. Ye taoq tepedasan diriq. Halo. Rajin sembahyang, ade rajin tan jagaq diriq, engkah tao begelut, engkah tao ngakalan. Rajin sembahyang, engkah tao girang besiaq. Rajin sembahyang, engkah tao girang ngompet. Rajin sembahyang, engkah girang ndeq saling sapaq. Rugi laloq. Lemaq lemen temate inaq, ndeq beteketuan siq Mungkar Nakir. Wa man ikhwanuki, inaq kake. Sai semetonde leq dunie? Oh, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, malaikat Mungkar Nakir. Pacu, pacu. Kenu deket bale ndeq besapaan. Jangke de mate. Gare-gare ndeq tatongan nasiq rasun. Jari ndeq tao yaq bejawab. Dait ite endah penyebab utama. Penyebab utama ampun te ndeq bedemenan kance semeton jari gare-gare tanaq. Yen. Bagi tanaq kance semeton, semeton kance mele sali rantek. Gare-gare tanaq sejengklak, ie tepegejuh jangke mate ndeq mencari besapaan. Dendeq ne saq semeter lebih bait tanaq batur. Sejengklak doang tanaq batur tebait laguq sejengklak kali pituq lapis bumi jok bawaq. Mu pire kilo? Iye ya oro sentang tame. Kaling yaq semeter mu tebait tanaq batur. Nah, iye empun secare pekih ndeq tekanggo belambah isiq lolon puntiq lampaq ene. Ndeq tekanggo belambah isiq lolon tereng. Ndeq tekanggo belambah bates tenu, bates tanaq tenu isiq lolon laos. Kunyiq, sekuh, kan lampaq ene. To yaq lain sekuh, to lain mo pindah opong lambah ne. Sere jaoq lain sekuh, sere jaoq lain opong lambah ne. Ni enggah sekuh kaku ninte. Laguq pire meter mu tebait tanaq batur, iye ya oro sentang tinaq tame nerake. Araqan tebait tanaq ketimbang ite ya, Mbak? Mbait. Onyaq, o, nyaq. Onyaq, o, nyaq. Angkaq dengan ndeq naraq selamet, niki araq to Lombok Barat laeq. Jadi minoh mate. Biase lamun tekaliq kubur niki, liang niki kan, ie siq tumput malik. Ie pun niniq nobong, kan lebih besise malah. Niki ndeq niniq penoq. Tekalian, tekedokan malik ke dalem nu, ndeq niniq penoq. Saq nobong nu ndeq niniq. Peres ndeq bau. Lengkok doang. Mu beketuan. Menu tadah piran Tuan Guru. Ye berembe lamun haq baraq niki? Berarti girang bait tanaq batur. Oh iye, Tuan Guru ni. Aneh no rue. Onyaq-onyaq. Aneh. Halo. Apalagi ngantok ngaji. Onyaq-onyaq. Onyaq-onyaq. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Iye hikmah temaeh tekerisaq. Tekerisaq sembahyang. Nah, perintah Allah yang kedua, "Wa aqimis sholata li dzikri," pade berajah sembahyang andeq tao zikir. Iye perintah Allah Taala. Mbe kenen andeq tao inget Allah kenyeke sembahyang. Dong ite ndeq niki. Allahu Akbar. Pedas ruen tongkel senine. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahalazim. Ndeq keman, mate kompor. Aneh. Ngelining ngangen sembahyang. Iye, ada paran bowos. "La taqrabus sholata wa antum sukara," kata Allah. "Hei, panjakaku nine mame, kendeq pade sembahyang. Rapet sembahyang ndeq bau, apalagi pade gaweq sembahyang. Lamun de pade nyengke tebowos, nginem, berem, tuak, atau barang-barang yang memabukkan, ndeq kanggo sembahyang. Aran ndeq sadar." Nah, itu secara pekih. Laguq secara tasawuf, "La taqrabus sholata wa antum sukara." Dendeq pade sembahyang, laguq lamun de pade bowos angen. Ye mbe te paran bowos, macem laiq pikiran angen te. Noh. Allahu Akbar. Araq batur kance berjamaah, ye betulis tangkongne. Ape unine ni? Pas, apalagi teterawih lemaq hari raye, kadu kereng, araqne cap doang leq muri. Merek ape tie belepit? Lelah penasaran. No. Nggih? Oh, dendeq niki. Berajah mangkin, berembe entan berajah? Guruan. Nah, iye ampoq dengan secara tarekat nu harus nerimaq ilmu zikir. Dendeq ampahan zikir seno. Zikir niki adalah roh daripada solat. Lamun sembahyang dendeq naraq ingat Allah, maka solat kita hampa. "La yasihhus sholata illa bihuduril qalbi." Base Nabi, ndeqman sah sembahyang, base Deside Nabi, lamun ndeq hadir Allah di dalam hatinya. Nah, silaq bae. Masih tejangke toaq, masih sampai rambok, ngelining ngelamang angen. Nah, lamun dengan saq terima ilmu zikir dalam ilmu tarekat, taun geteng angen. Ie mpun zikir nu tebagi jari due, zikir jahar, zikir sir. Jahar beleq suaren zikir, zikir sir tedoq kodeq unin. Cukup ite doang rengah. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah. Yongkat atin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Allah, Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah, Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Allah, Allah. Maliki yaumiddin. Allah. Tetep ate ngecik kene Allah. Itulah disebut dengan solat. Solat yang diterima oleh Allah. Laguq lamun ndeq tao zikir dalam atente, fawailul lil musallin. Rugi dengan saq sembahyang nu. Halo? Sepin. Fawailul lil musallin. Celake dengan saq sembahyang nu. Fawailul lil musallin. Nerake wail tesadangan tipaq dengan saq sembahyang. Saq berembe? Alladzina hum an salatihim sahun. Dengan saq sembahyang, ndeq nuah inget Allah, ngelining ngelamang angen. Aneh. Rugi te pendeq? Rugi. Sehingga dalam sebuah hadis dijelaskan tiga macam amal ibadah kalau ditimbang besok di hari kiamat masih beratan keletek berangkak. Kance telu amal niki. Mbe ye? As-salatu bila khudu'in wa khusyu'. Sembahyang saq ndeq khudu', sembahyang saq ndeq khusyuk. Tetimbang sembahyang, amal sembahyang te lemaq, masih beratan keletek berangkak. Sengaq ndeq tezikir dalam angen sembahyang. Wa zikru bil ghaflati. Malik saq kedue, zikir lueq dengan ceket zikir laguq ndeq tao inget Allah. Zikir jaq laguq ndeq tao zikir, ndeq inget Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ape leq angen? Kaputan. Aneh ni. La ilaha illallah. Kesekat naran. Kan ie inget ke tiang malik ke becerita. Dengan Lombok Timur laeq, lamun zikir roah enu, ndeq tao ndeq tebeng selawat. Logam. Cere laeq. Jaman laeq. Lisirah si bapak jage. Lamun haji, tetep selawat ni tejatahan satak. Satak rupie. Lamun ndeq haji, seket. Berembe-rembe jari, timaq tejari ustaz, jari kiai, lamun ndeq haji, seket tuah. Timaq ndeq jari bekeq zikir, lamun haji, sah. Sah. Deme dah mulai zikir nu, mulai nu hepen bale jauq kepeng. La ilaha illallah. La, muq kebetulan kiai niki ndeqman haji. Mulai telepasah leman ustaz, seket. Bapak, satak. Satak. Seket kiai ndeq jari haji. Ido si seriri, la ilaha illallah. Gedek terus kiai seni mun sali nongkat zikir. Nie atak ite ek. La ilaha illallah. Nie atak it. Iye entan care laeq. Nu. Sengaq angen dide selawat nu dong laeq dezikir. Wa zikru bil ghaflati. Apalagi kisah terakhir ni, araq papuq toaq ndeq nuah sembahyang sampe nuah bedoe bai baloq. Sembahyang ndeq nuah, muq berembe care sembahyang unin. Laguq melen kaye tobat, muq deket tuan guru toq balen. Eh, tuan guru kemelet karan iring, tuan guru ake tobat, wah toaq karu mate. Oh, kenaq lalo papuq, aruan, aruan. Nggih, laun siap-siap laun berangkat lo Mi'raj. Lampaq Mi'raj. Demen wah dateng masjid toq Mi'raj enu, sendeq teman sembahyang Isya mete ngurisan julu. Oh nggih, ngurisan. Baruq tetelonan selawat. Mu nie sengaq pengiring Tuan Guru serenggem. Seret. Mu penoq logam doang. Penoq wah kantong. Alhamdulillah. Ye, aran idap dengan ngiring Tuan Guru. Milu tebeng selawat dong ni. Ah, munane aneh kamat sembahyang langsung meh taru mulai acara Isra. Milun sembahyang berjamaah. Nah, iye saq mikir berembe cara dengan sembahyang. Ah, keturut be mai. Allahu Akbar, mulai sembahyang. Demen ruku, lupaq tegen, kesangkur. Mah ngelompong jok imam. Lalo nimbu. Enggak enggen bedoe kunin. Astagfirullah. Sing selak dengan niki. Ni aran dengan ndeq ngaji. Mu demen, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Tekene, "Eh, Papuq. Lamun de sembahyang, ndeq tekanggo angkat ape-ape saq teriq. Dengah de. Oh, ndeq kanggo, batal, Papuq. Eh, ndeq ketaon aran tati. Lemaq jaq engkah keno tati." Ah, aneh. Kah, Papuq? Kah. Malik konteq cerite, milun ngiring Tuan Guru malem saq lemaq bian. Sembahyang malik. Milu berjamaah. Demen wah ruku sujud. Tuis ures leman sujud, mu nicaq potong kereng. Mu keberus ne. Mu inget ongkat hak baraq nu, dendeq kang angkat ape-ape lamun sembah. Uli leleh, noh sedekap. Mu toaq malik. Ndeq mele angkat kereng ne. Mu ndeq meselane dalem. Demen ruku, Allahu Akbar, tong teng. Taon saq pedas lalo kenyengken sujud, tong teng. Pedas ruen, Inaq? Loh, iya loh, pedas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, berkah bulan Rajab niki, ampuni dose salaq kami saq hadir malem niki, ya Allah. Ampuni dose salaq inaq amaq kami, ya Allah. Kereng laloq karan pesakit inaq amaq kami. Kereng laloq penangis inaq amaq kami, ya Allah. Kereng laloq kesemperak inaq amaq kami, ya Allah. Sampe ntoaq masih kedemen siliq, ya Allah. Sampe mate kaye ndeqn wah mauq seneng bahagie inaq amaq kami, ya Allah. Ampuni dose salaq mereka, ya Allah. Ampuni dose salaq guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dose salaq semame kami, senine kami, ya Allah. Anak jari kami, ya Allah. Ampuni dose salaq dengan saq pernah berbuat baik, saq tao, saq demen tipaq kami, ya Allah. Ampuni masih dose salaq dengan saq ndeq demen, saq talon ate, saq berbuat zalim kepada kami, ya Allah. Ampuni dose salaq masyarakat saq roah Isra Mi'raj malem niki, ya Allah. Ampuni dose salaq masyarakat jamaah saq sampun beramal, bersedekah, nyumbang leq pembangunan masjid niki, ya Allah. Ya Allah, iftah alaina abwabal barakah. Ican barokah idup kami, ya Allah. Ican berkah kesehatan kami, ya Allah. Ican berkah ilmu kami, ya Allah. Ican berkah rezeki kami, ya Allah. Ican berkah amal ibadah kami, ya Allah. Ya Allah, sampaikanlah kami ke tanah suci Mekah wal Madinah untuk ibadah haji maupun umrah, ya Allah. Ya qadiyal hajat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Tengiring tobat jamaah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan maqbula. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina. Selapuq isin kubur masyarakat pengambu. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina. Inggih, sekedar niki entak bau nyampeang tipaq raga pelungguh sami, tunas ampura agung sinampura, matur tampiasih agung-agung tampiasih atas segala perhatian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim.